Kardom nili men hancing teron lapen pongsiput umasi teron pongsiput aja kan nasila non KKC mata karbi kurusar cingumai lake non lingkan kimi karbi lingkan kimi lake engrajiat tarik isi lapen 2022 mata lingkan suri ini ra lingkan yang korah ini anang kelilo lasip binap mata non lingkan kimia pan labang sobong cina bong krolong tum karbi kurusara mai pen kurusara tum laso kaduk kawi karbi ek he phan ke claim ke dam nikan wang phang nikan wang chor dia phan laso ke claim ke dam phan ni tum atin pang thir lo lasinon pinap lo alam mang ke pinap dunia ni lo lase kaduk kawi dak akati bok dak rong supi di forong supi ke do anak kurusara tum bang ke bong cin cewanra ladak bong tok akhona long ke wangi phasi chuning rig lo athemai le tum akhai ke Arnam kardom lakuson ini tum kada ardom nun pang beka ngason si long nasili tum tanong ini kana seng kana jang kaduk kawe kuru sara tum anpen ladak hempu mukang rasinja pen cenglok arnam paru pen longri long pan arnam kaduk we dabi dabok arnam hancuni riti itum da am suse cing thudun thegi la bang sopan kamata chi itum KKCA mate karbi kuru sara mai pen ke si pina babang ke ningkan kimilo ningkan bang phakman chora phan tum arnam hai cho hang nang tu si kadui panda kuru sara phan ni lo lapen chicken nang ke dunun e tum ana char ke do karbi anglong bara ka prega tum an kitame an suse ke meji phan pina ke kuru sara tum an ke bongchin se rimra bongchin orra ningkan bang phan ningkan bang chora me thang pen chenglok kaduk ka we hemprek hemse ka palong dia phan anta patam dam pok si chuning ding la na chin ni lam the la ji pa di tong da do